Шупашкар сӑн-сӑпачӗ ҫитес вӑхӑтра самай улшӑнмалла. Ҫакнашкал шанӑҫ ҫуралчӗ тӗп хуламӑра Испанин чи паллӑ архитекторӗсенчен пӗри черетлӗ хут килсе кайнӑ хыҫҫӑн. Хӑйӗнпе пӗрле вӑл ҫӗнӗллӗ хула проекчӗн эскизне илсе килнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллӑ архитектор ӗмӗчӗсемпе паллашрӗ. Шупашкар Испани куҫӗпе, сӑнӗ испан аллипе. Ҫур сехет хушши сывлӑшра уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра Хосе Асебильо пӗтӗм хула илемлӗхӗпе паллашса унӑн ҫитменлӗхӗсене те тупса палӑртрӗ. Ӑна валли ҫур ҫухрӑм тӳпене хӑпармалла ҫеҫ. Алӑ тупанӗ ҫинчи пекех куҫ умне тӳрех ҫӗнӗ кӑнтӑр, ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗсем тухаҫҫӗ. Архитектор шухӑшӗпе Шупашкарӑн центрне ҫӗнетмелле. Ӑна валли ҫыран хӗррипе пилӗк-ултӑ хутлӑ ҫуртсем хӑпартмалла, ҫынсене утма ятарлӑ ҫулсем тумалла, спорт вырӑнӗсене йӗркелемелле. Хӑнан проекчӗпе шӑп та лӑп ҫак вырӑнта ҫуран утмалли кӗпер вырнаҫмалла. Вӑл вара юрӑ-кӗвӗ лапамне тата Президент бульварне ҫыхӑнтарӗ. Ҫапла майпа фонтанне те, юрӑ-кӗвӗ лапамне те куҫарма тивӗ. Анчах та ку хальлӗхе хут ҫине ӳкернӗ план ҫеҫ. Ҫавӑн пекех архитектор шучӗпе ҫынсене залива тухма ирӗк ытларах туса памалла. Пирӗн умра шыв сарӑлать, анчах та унпа тивӗҫлӗ усӑ кураймастпӑр. Ҫавӑн пекех питӗ хитре залив, симӗс ҫӗр пичӗ. Ҫавӑнпа та васкавлӑ ӗҫсем туса мӗн пуррине пӗтерсе хурас марччӗ. Хальлӗхе вара хула ҫыннисем шыв тата фонтан патне хӑйсем сукмак хураҫҫӗ. Чӑваш академи драма театрӗ умӗнчи тӳреме те ҫӗнетсе улӑштарма пулать иккен. Профессор сӑмахӗпе Константин Иванов палӑкӗ умӗнчерех ӑстаҫӑсене валли павильон йӗркелеме пулать. Унта вара артистсем, актерсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Сӑмахран, хӑш-пӗр ҫӗршывра ҫакӑн пек пӗчӗк лаптӑкрах театрсем вырнаҫаҫҫӗ, тет вӑл. Мӗнпур улшӑнӑва хула архитекторӗсем йышӑнчӗҫ. Анчах та вӗсен октябрь вӗҫӗччен эскиза улшӑнусем кӗртме те вӑхӑт пур-ха. Хосе Себилю та проектпа татах малалла ӗҫлӗ. Шупашкара вӑл ҫӗнӗ проектпа ҫитес вӑхӑтра таврӑнма шантарчӗ. Алексей Иванов, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Республика.